Nyigam dolo ke anyam menam hangdam yob redu de hi camping team ga di manyu ke mengken jil pe emla hi amnen chin jilik tu emren mati. Ngo Srimati Ipe Kamum Basar nom hog anyi go announcing point ok tomdak na aga hongo yim laj laka. Thank you, ekeja, ngom agom bimpa dok jinam lega bai. Ngo pasti be nge ga campaign achi Tojo Basar ji. Ok, nge ga senior citizen ok dai soko duna party am ekeja. Ok, nge dolu reng ba ok ane ayo ato di silong mam ayo kam kaj tuan. An ga te epak to ba ok peleng nam lega ba num naruam ekeja i. Ekeja am dakla ngo ngunung nyigam dolu im jega jega ngi yesin mendu. Te hak NPP gat ga lead kom tu i. Ha lead da lead ru to i. 2019 ogo 171 go lead to i. Embe lead lachin hinye ngunu one voters go lead lachin ngunu BJP em lead more me dak na i. Oke, em me dak la oke youth gaddem anap gaddem. Ajin ago ege politics lo emja interest mane. Right lo alo won em ngongung nug la pengu jil pe mene redui. Ege ruling em kar redui. Em re mun nug tala lug kubolo ngunuge ek do voter lachin ngunug ispe lead re me doi. Oke em me tula ngun hilo ngunuge ex MLA me Gokar Basar ji me. Deri him ne munu mu mojiram to i. Deri him nyigam dolu deri mojiram to. Ek na ko mu ga lead la do kuma, leading la do kuma. Hilo jin ga do dan nasrutan ga jin adak ka. Oke, hoke anya ma dun ren ga jin du de koi kha mai. Chiara de koi kha mai. Aguma pura dangnya du. Em adu leading la lead la do kuma. Hilo hi munu ga deri hi moji mar kukum. Mutu alora tene si moji de koi khama. Mutu phamai re. ZPC ha ke mu candidate mu ZPC berul dud kulachin. Adun development em ogo lal dor kukum. Jega jega derem mola. Nagunam lal dor mu MLA berul ku bolo yat go lar go double triple lar ku bai. Em ba mun biswasi do. Oke, an gadda. Ngunu heke campaign turup gaddem si benji da ngok an nyigam an gaddem menam mong nam ekdam strong i. Merum rumum na ba pura bolo heke ba town ba campaign nam si moduna. Oke ngunu mokko sin aldu i. Ake ngo sin em ba yo ba em kama. Oke hem ba sin men men da ke i. Party gon na acho manu na acho nam lega ba nunuk lo acho ko lo i ngunuk rem ne ke sin merum men da ke i. Aldu na ke jega pura aldu na ke. Oke, ngun an gadda, hilo youth gadda. Nunu, yong rudak ko ngunu haju. Abbo mesi man ko kargop si an gadda ngunu. Ngunu ga candidate ne ngunu, an ko mukalak jukai. Oke, aw ya me gadda mu parem ne. Ngunu ga higim aliyam mu mojirem promise dage. Oke, higim nyigam derem mojirem promise dage. Amrul menu ngun alne development padu ba youth gadda. Nun den ngun nem reglak kai. Oke, an gadda nun chin. An gadda da strong ai du mensei khama du ngok an gadda. Ambe strong ya ya dom. Ngunu haju, ngunu hiju an go mokala kuj. Abom chin yat go mola dok bai. Ngun abom chin adu na mokala chin abom ngunu menam hang na menjila ma. Ngun merum lo babol. Ngunu ga candidate mu adom ngunu dakol pura nyul lai. Simple ba ejeng ga dom. Pura nyul la ngun enche kila nagun abom nyul lai do bertoi. Em run ma an ko run ku ko ngun an me pola ngunu menam hang na chin an gadda. Menji du brure. Oke, hilo ngunu. An gadda, ya hobo, ege politics, em jam mana kadu, ikeli mana kadu, dumum na kadu, nun chin haju ngunu ga nyigam dolo, aw porin ga dik lagabe. Oke, development lagabe, ngunu kaju ab gadda, anyi me chimap don gadda chin, somoy ya kadu i, ngun somoy ya kadu, ngunu ga 19 lo ngunu ga, ege, kerur ku i. Boten kastra ku, oglo ga ngunu alolo ni, achan join nal ga chin, mesi mana chin join to kai. Ngun gal dodu na, ngun nunam hamesa, ngun gal dodu. Ngun nyigam dolum. Aking ko dak, aing ko dak, ngun leading do bru bolo, ngunam orbi ngunam pagrai. Ngunam pagra, oke development chin orbi ngunam alu baru ya ya jirai. Ngun me dang na. Oke, aking ngunam. Heke ago ma ye nun chin mente hirai la akin akin am ruyo ka mense ko kar kom chin ngun chetam las kai. Ngunu yadi ko ngun santi berurdu. Adun munu comments alal mane durula chin ngun ame dun bole gogo chari rai. Ngunu da santi du santi lo ka jiti kamba do nai. Ngun santi las ka. Oke, ngunu ga heke majam men me. Ngunu school em yadilo ngunu heklo mera ruling lo rerkude, hik ruling em hik moldola. Oke nge Kiren Rijiju mola rerku ko Modi sorkar ar ko ngun ambinam cin pabere. Ngun ambinam cin pabere, oke ngunam gas em cin piri bai jika i. Anek torop lo piri bai jika. Ngun ekle ga be ngun kaju ruling lo inda inda laska aken be. Aken be ruling lo inda dola development em cin Leparada district in kaken be rum laska anggat dame dangna. Oke ngunu be eke renam dun me reken nam lega be, an ge renam dun me reken nam lega be. Hinyi ngun an go mokuma bolo. Ngun hinyi eduna ngun an go mokuma bolo. Alo reten chalo den an de cin komjuri reku. Oke, au nyi jire cin rekala pe men gade. Ngunu cin ma eken an go rutken, eken an eken utai lakmar, yaden ngom cin utai lakmar mela komjuri dela. Ngunu kaji yom dakom hinyi an nem. Ngunu ga candidate nyabu dun durcine, ngun yom dakom hinyi cham laskam langok epile i. Oke, agom ya cin mensekama, mensekama i, nun gaden, oke, an gaden party lok den, ngun do unit mun tayalam medang na i, ngok ak macin hok men pindang na de. Ani nara gom laju i. BJP! BJP!